Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tmeɣra-agi-nneɣ, tameɣra n tbexsisin i d-nhegga di taddart n Lemṣella. I wass-agi i d-yusa deg tɣiwant n Yilluyen Umalu, la daïra n Buzgan, Tizi Uzzu. I wass-agi n 29, akked uzekka daɣen 30 ɣuct i useggas-agi. Tameɣra-agi nettheggi-yas acḥal ayagi i wakken nessaweḍ nexdem-d ahil i wass-a akked uzekka. Ahil-agi, deg wahil-a nesɛa l'exposition ɣef tbexsist, axaṭer akken teẓram tameɣra n tbexsisin, nesbeggen-d akk iṣnaf n tbexsist i yellan di taddart-nneɣ, nesɛa azal n 17 leṣnaf i yellan tura. Akked daɣen nexdem l'exposition ar win icudden ar tbexsist akked wakal, tafellaḥt, akermus, zzit, tamment. Akked daɣen nesɛa l'artisanat, lfeṭṭa, taqendurt, la tapis. Tameɣra-agi n tbexsisin tazrigt-is tis 12, d tikkelt tis 12 ad tt-nexdem. Nekkni ɣa nessawel i lɣaci ɣa d-asen, axaṭer ahil-nneɣ meqqer. Wa nesteṛḥeb yes-sen, anṣuf yes-sen ar taddart-nneɣ, am yal tikkelt. Ncallah ad sen-yeɛǧeb wahil-agi i d-nhegga akka. Tanemmirt. Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ar ɣur-wen dagi ar taddart n Lemṣella. Nusa-d si la région At Yanni, Bijou Kabyle. U ncallah d tameɣra idumen, u s lferḥ d ameqqran i d-nusa ar dagi ar ɣur-wen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tfuk ddunit. Tfuk ddunit. Tfuk ddunit. Tilawin ad tesɛu tislatin deg uxxam. Ad rret taccut, ad d-tini truḥ awi-d tapakit n seksu n lḥal. Kullec.